Welcome back to the Welsh Phrase of the Week. This week we are learning the word gwylio. That means watching. Wyt ti'n gwylio, that means do you watch. Wyt ti'n gwylio Peppa Pig? Wyt ti'n gwylio Spider-Man? Wyt ti'n gwylio... I'm a celebrity, get me out of here! Wyt ti'n gwylio SpongeBob? Wyt ti'n gwylio peint yn sychu? Ydw. Okay, so is that enough?